Jadi menu saya hari ini teman-teman, saya akan memasak bindi buat majikan saya. Barusan tadi pagi dia sebelum pergi ke sekolah dia pesan minta masakin ini bindi. Ini makannya sama roti teman-teman. Itu cuma dikasih bawang, tomat, cabai, itu cabainya cuma 2 soalnya majikan saya tidak suka pedas teman-teman. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya Istiqamah Putri. Apa kabar kalian semua teman-teman? Semoga kalian sehat walafiat dan tidak kurang dalam suatu apapun. Hari ini saya sudah selesai bersih-bersih rumah dan saya akan mengajak kalian untuk ke dapur untuk melihat kegiatan saya, bagaimana saya nyiapin makanan buat majikan saya. Yuk. Jadi menu saya hari ini teman-teman, saya akan memasak bindi buat majikan saya. Barusan tadi pagi dia sebelum pergi ke sekolah dia pesan minta masakin ini bindi. Ini makannya sama roti teman-teman. Itu cuma dikasih bawang, tomat, cabai, itu cabainya cuma 2 soalnya majikan saya tidak suka pedas teman-teman. Oke. Dan saya akan memotong bawangnya dulu. Oke teman-teman, saya sudah beres motong sayurnya. Sekarang saya mau bikin roti dulu, nyiapin tepungnya. Nah ini dia tepungnya teman-teman buat bikin roti. Tadi pesannya cuma 6, jadi cuma masukin aja 3 sendok. Masih kurang teman-teman, spill air putih. Nah kelembekan masukin air jadi kelembekan juga, nggak enak juga. Oke teman-teman, sekarang adonan saya udah jadi. Ini cuma buat 6 pemirsa, 6 roti. Ini udah selesai, tinggal kita tutup, diamin mungkin setengah jam, baru kita masak teman-teman. Oke teman-teman, langsung saya mau masak sayur okranya. Pertama-tama panasin wajan dulu. Kalau udah panas kita masukin minyak. Oke, tunggu sebentar ya teman-teman, itu masih ada airnya. Ini lama ini kalau panasnya tuh, soalnya ini kayak tebu. Masukin minyak secukupnya, cuman buat oseng-oseng sayur bindinya tadi. Nah ini minyaknya udah panas, sekarang saya masukin sayur bindinya.
tinggal di oseng-oseng dulu teman-teman sampai layu. Teman-teman, sekarang sayur bimbinya udah mulai layu. Saya masukin perasan air lemon biar ini khasiatnya ini buat ngurangin lendirnya teman-teman. Kan bimbi ini sukanya banyak lendir. Yang tadi teman-teman udah layu, sekarang kita angkat. Habis itu baru kita goreng bawangnya buat masukin bumbu-bumbunya. Ini tadi sayur okra tadi. Sekarang saya mau memasak, menumis bumbunya. Kita masukin lagi minyaknya. Aduh, yang pegang kamera ini gemetar. Kayaknya cukup ya. Majikan saya itu nggak suka banyak minyak. Tunggu panas. Pertama-tama saya masukin ketumbarnya dulu. Minyaknya ada ke samping teman-teman. Sampai wangi ya teman-teman numisnya. Setelah itu baru saya masukin bawang. Nah, ini saya masukin tomat sama cabenya. Tinggal kita oseng-oseng lagi sampai layu. Oke teman-teman, sekarang bawangnya udah layu, kita masukin lagi okra yang tadi yang udah di oseng-oseng tadi. Kita aduk-aduk pemirsa sampai tercampur rata. Itu kita masukin garam. Sedikit kayak majikan saya itu sukanya sama yang matang banget sampai digigit tuh nggak ada kremis-kremisnya. Jadi kadang saya masukin air sedikit
sedikit buat biar cepat matang gitu. Kalau cuma kayak gini kan kayak keras jadinya ntar. Nah, ini udah matang teman-teman. Terus saya matikan gasnya. Oke teman-teman, tadi saya sudah selesai. Saya sudah selesai masak sayurnya. Sekarang tinggal saya bikin rotinya. Nah, bikinnya kayak gini teman-teman. Ini tepungnya mungkin terbuat dari gandum, kayak kuning-kuning gitu, bukan kayak tepung kita di Indonesia putih ya, tepung terigu 2, 4, 6. Jadi saya bikin 6 biji. Teman-teman, sekarang saya mau bikin rotinya. Kita itu dulu kasih tepung ya pemirsa, biar nggak lengket. Ini juga saya nggak lihai bikin ini teman-teman. Kalau majikan saya yang bikin cepat, dia puter udah langsung jadi. Kalau saya begini bikinnya. Nah. Nah, begini nih teman-teman, rotinya udah jadi. Alhamdulillah, saya sudah selesai masak. Terima kasih buat teman-teman yang sudah mengikuti kegiatan saya, dan jangan